Dass ëmmer méi Déieren a Planzen hire Liewensraum duerch de Mënsch geholl kréien an ëmmer méi Aarten ausstierwen, ass eng batter Realitéit. Duerfir sinn an eisen Industrienatiounen ökologesch Inselen e wichtegt Schutzgebiet fir Déieren a Planzen. Eisen Ökospezialist Jeannot Weber huet sech esou Inselen, Bléisträifen, vun no ugekuckt. Am Summer fënnt ee munchmol laanscht eng Rei Felder, wéi hei bei Simmer an der Gemeng Habscht, esou Sträife voller Blummen a Kraider. Et si Bléisträifen, fuerweg a voller Liewen. An de soss oft monotonen Landschaften zu Lëtzebuerg sinn sou Bléisträife fir vill Déieren, dorënner besonnesch d'Insekten, wéi Bommelen, Beien oder fir de Päiperleken e gellegt Schlaraffeland. Hei fanne se nach Nektar, Pollen, hei hu se e Liewesraum. Esou vum Landwirtschaftsminister gefërdert Bléisträife mat Planzen, déi meeschtens aus der Landschaft schonn verschwonne sinn, si wäertvoll fir d'Natur an och eng optesch Beräicherung. Net nëmmen zur Summerzäit sinn sou Bléisträifen an der Landschaft enorm wichteg. Ab Ufank August, am Karmount, ginn déi éischt Kulturen an d'Scheier geholl an d'Landschaft gëtt dann ëmmer méi eidel. An de Bléisträife bleift nach vill Liewen an dëst ass elo fir d'Natur enorm wichteg. Sou Bléi oder Broochsträife bidden och lo nach villen Déieren e Liewensraum un. Am Hierscht bleift ansonsten op de meeschte Plazen zu Lëtzebuerg eng eidel Landschaft iwwreg. Nu stellt iech emol vir, der wiert en Hues oder e Feldhong an der lieft säit Joerhonnerten an dëser Landschaft. Stellt iech emol vir, der wiert esou en eenheemescht Déier aus dëser Landschaft, déi sech an de leschte Joerzéngten ëmmer méi drastesch verännert huet an der misst elo an esou enger propperer Landschaft déi nächst Zäit An dat vun August bis Abrëll hei iwwerliewen? Wou fannt der hei ze friessen? Wou ass hei eng Wunneng? Wéi packt der et als klengt Déier ouni a Gefor ze gerode bis zum nächste Bësch oder Heck ze kommen? Der gesitt, dat ass net esou einfach an esou gesäit een an der Zäit vun der Vegetatiounsrou all ze däitlech, wat d'Ursaach vum Verschwanne vu Biodiversitéit aus eiser oppener Landschaft zu Lëtzebuerg ass. Esou Landschaften ouni oder wéineg natierlech Strukturen erméiglechen och wéineg Liewen. Eng Chance fir d'Biodiversitéit an d'Natur ass, wa wéinegstens dann beim ofgeraumte Feld esou e Liewensraum wéi hei bei Simmer bleift. Esou Bléi oder Brooche ginn ëmmer méi wichteg, wëlle mer an eiser oppener Landschaft e puer Déiere behalen. Esou Bléi oder Brooche sinn eng Hëllef fir d'Natur, déi schnell an iwwerall an der oppener Landschaft um Rand vun engem Feld méiglech ass. Et ass och eng Hëllef, déi weist, datt et méiglech ass, Landwirtschaft an Naturschutz méi no ze bréngen. Och wann een ëmmer méi sou Bléisträife ka fannen, ginn et där am Moment nach vill ze wéineg. D'Reegel ass leider an eise Landschaften zu Lëtzebuerg nach ëmmer eng Notzung bis un de Wee, a sollt do e bësschen Natur sech entwéckeln, da kommen ëffentlech Botzmaschinnen. Et bleift dofir ze hoffen, datt bis wann de nächste Summer kënnt, nach weider vill sou Bléi oder Broochsträifen ugeluecht ginn.